Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Saudi Arob dóilla dece duniyar mazé musolmanor nagi hoilé sói, Allar nobire, Allah duniya yíanottú cúba félai diyé, mogor aijjó duniya yíanor kúlor mazé Allar nobire duniya laikké ya. Héen zobin yíanor mazé 2022 or mazé onorá fúinno no hoó zani. Héen zobinor héen ehón malik zibá boni táikke íbaye hoódde, hoóde ehón teknolojir zobana. Duniya de asé bicí age ói giyé goi, añáráttu de asé zedún niki furana kanun ókkol asé, ín beggúnoré bodola foribó, ín beggúnoré bodolibó hoiyé de. 2022 or mazé. Yíanor maáni ki hoiyé de hoó faro né? Kuran uggúa zibá asé, íba bodolibó hoiyé de kiyá? Kanun ítar decor mazé ziín asé, ín beggún Kuranor kanun. Hotá no buzó? Íine tuáñlla añálla ki goríbo hoódde ziníccán onorá báfo na. Íine tuáñlla añálla ki goríbo hoódde ziníccán añálla onorá báfo, ar híinottú musolmaniyot, híinottú musolmaniyot hoódde yían ki asé yían tuáñra báfo. Ar íinor góror bútor, íinor 57 zon morotfuar bútor, ettín istar ekkán Folostinore endilla gorí duniyar mazé zulúm gorédde. Tará hondilla ecir mazé foijjé deikkó no de. Hondilla gewa boro boro namdar maiyafuain ókkol asé de, íinoré aní aní decor mazé nasadde deikkó né. Íinoré loiyóre mazóttu, íbaré mazóttu nasad diyóre de asé, ín beggún gúredde deikkó né. Todo sukór faní foribó. Ekkaná gorí imani uggúa zibá jozba asé, uggúa zibá iman de asé, dilor mazé asé, kolma zibá foijjé, íbar ekkaná gorí giyal óiddo. Abu Hábar de tarár bútor faa no zadde, dahá no zadde. Beggún no hoiyúm, eçé ki Allar bonda ókkol no, Allar oli ókkol no táibo né? Te hás gorí ziín niki hókumot asé, híinor bútore bec bák dahá zadde. Aijja tuáñra báfi so, tuáñrare hone ki goríbo hoódde ziníccán. Accá, dec yían bad goró, ar ekkán oinno decor mazé ar fara daccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aró ekkán musolmaniyot zibá, musolmaniyot hotá fúniba né? Saudi Arobor mutaalek. Kuran ar hádisor mazé mola alem ókkolottu dormiyat gorí so, Allah taala Dojjaloré cufai hoddúr raikké. Dojjal hoóde íbaré hon zobinottú Allah duniya yíanor mazé nelaibó de. Hon zobinottú nelaibó de. Zobin yíanor bodhar hon hon dec loi foijjé. Tuáñra mola alem ókkolottu dormiyat gorí so, aññí ekká lamba mán no zar. Zetaráttu dinor mutaalek báfa sinta asé eriya. Gairot goríbar asé eriya. Tóile Saudi Arobe zobin yíanot mazé duniya yíanor kúlor mazé zeto kisimor ayaci kúci asé, eto kisimor ayaci kúci goitté honnó kanun nái de, héndilla de asé feri. Ayaci kúci gorí faribó de héndilla ekkán niu cóor banar, niu cóor, niu cóor. Tóile buzí so ola, Dojjal hoódde hoñsora hítare agottú dóri barái loibolla. Hotá buijjó né de? Endilla niu cóor. Hotá no buzó? Uitare cu goríbolla bóliyore endilla niu cóor de asé zobin yíanor mazé baníbolla bóliyore Saudi Arobe cúru gorí félaiye. Foijjé cúru gorí félaiye. Buzón né de? Ala onoráre aññí baiththár mazé buzái di de. Ei ziín niki elendar ókkol asé, mola alem ókkol asé, onorá buzí faribá saf, saf gorí. Ze zobinottú Dojjal uçíbo, e zobinor mazé endilla ekkán niu cóor banar, ze zobin, ze duniya yíanor kúlor mazé zete kisimor ayaci kúci asé, hotá buzón né? Ín beggúne ar mazé gorí faribó de, hotá no buzó? Zendilla yar agor vidiyor mazé hoiyí, Kurani kanun, furan kanun bodolibó hoiyé, mane Kuran bodolibó hoiyé, bodoli félaiye yá. Zetukkún maiyafuain Taiwan asé, uán gari gura sola, duniyar ayaci ókkol beggún ehón ere soler. Hotá buijjó né? Saudi Arobor zobinor mazé fak zaga yíanot Allar. Tóile kiyá ehón teknoloji age ói giyé de, Allah, Allar Rosul fisé ói giyé, Allah, Allar Rosul Kuran hádis fisé ói giyé. Nauzubillah min zalik. Te yá yó ze zobinottú Dojjal hoóde fer hoñsora hítare nelaibó Allah taala, hítare ziyán mazé cúba raikké, yíanor mazé hítare barái loibolla bóliyore, duniyar ayaci kúci ola niu cóor talla bóliyore de asé, hítar dóilla laek de asé, cóor de asé, hone banadde, kuffar ókkole no. Saudi Arobe. Hotá buijjó né de? Eddur mazé onorá buzí loó na, lamba baiththá ki hoiyúm? Tará hoddúrot foóñiccé, Kuran ar hádis hoddúrot. Acá gorí buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullah.